Hola, mi nombre es Diego y hoy te voy a hablar sobre auscultación pulmonar. En la auscultación pulmonar vamos a tener diferentes focos. Que el primer foco vamos a encontrar en relación con la clavícula, con el músculo esternocleidomastoideo y con el músculo trapecio. Vamos a formar un triángulo y por aquí va a ser el primer foco. El segundo foco se va a encontrar por debajo de la clavícula en el primer espacio intercostal. El tercer foco se va a encontrar en la línea media clavicular en el tercer espacio intercostal. El cuarto foco pulmonar vamos a encontrar lo que es por encima de lo que es la tetilla. El quinto foco vamos a encontrar lo que es por debajo del músculo pectoral. El sexto foco pulmonar se va a encontrar en lo que es en la línea anterior axilar en el octavo espacio intercostal. Ahora, para auscultar al paciente, lo hacemos con el estetoscopio y le pedimos al paciente que respire como cansado. Ahora vamos a auscultar lo que es la región lateral. En el primer foco vamos a encontrar en el quinto espacio intercostal línea axilar anterior. El segundo foco vamos a encontrar en el sexto espacio intercostal línea axilar media. Y el tercer foco vamos a encontrar en el séptimo espacio intercostal línea axilar posterior. Ya delimitando los focos de la región lateral, ahora procedemos a lo que es auscultar. Y también le pedimos al paciente que respire como cansado. De la parte posterior, el primer foco vamos a encontrar en lo que va a ser el apical posterior, que se va a encontrar en el vértice superior de la escápula entre T1 y T3.
El segundo foco se va a encontrar, va a ser lo que es el apical superior, que se va a encontrar en la región interescapular por debajo de lo que es T3. El tercer foco va a ser en lo que es el apical inferior, que se va a encontrar en el borde inferior de la escápula, a nivel de T7. En el segmento lateral vamos a encontrar el cuarto foco, que se va a encontrar en lo que es en la línea axilar posterior entre lo que es T7 y T8. Como otro foco vamos a tener un segmento lateral que se va a encontrar en la línea media escapular entre lo que es la vértebra T9 y T10. Ahora vamos a realizar lo que es la auscultación al paciente. También lo hacemos con estetoscopio. Y pedimos al paciente que respire como cansado.